Mũvosye. Are you ready for Sammy Kioko? One, two, three, ma DJ beba, twende kazi. Kila mtu weka mkono hivi. Energy, nipe sauti. Nipe sauti DJ. Sammy Kioko, are you ready? Wapi kelele ya Sammy Kioko? Wewe. Sammy Kioko! Wapi kelele we? Wewe. Wapi kelele? Akamba mwĩ aseo. Wa mũsyĩ. Wa mũsyĩ. Aya, tukae chini, tukae chini. Eh? Mwaisye nĩ all white. Mpatia mwenzako high five kabla tuanze, mwambie wa mũsyĩ. Are you ready for the show? Katuone energy. Are you ready for Look Master? Are you ready for Maima? Are you ready for Bahati? Are you ready for Bisengo? Are you ready for Mister Wise? Tumebakisha nani? Tumebakisha nani? Tumebakisha nani? Are you ready for Kayeye? Are you ready for Chipukizi? Are you ready for Salome? Yeah? Betty. Kwavikie kũ? Eh? Wapi kelele ya Betty Kyalo? Alright, nũndũ masaa nĩmasembete. Kuna mtu nimeona kwa screen, wako wapi? Ye, Katuni Nasir atonga maimwa. Ye, Asomali nĩmokie Kĩkamba. Ĩkĩ nĩ kĩnene, simameni tafadhali. Simameni tafadhali. Wapi makofi yao tafadhali? Kuna wasanii wengi wamekuja kutusupport. Ako wapi Marcus? Wapi Kwach? Kwach ako wapi? Aya, simama Kwach tafadhali. Wapi makofi ya Kwach akisimama tafadhali? Aya. Na naona hapa tuko na jeshi yetu kubwa. Wapi kelele ya Kasolo? Kasolo, simama tafadhali kwa heshima. Aya, na tuko na madam ambaye nampenda zaidi sababu ya wimbo zake. Wapi kelele ya Stella Mengele? Ni nani nasahau? Kuna wasanii nimeona hapa. Ni vizuri kabla tuanze, tuanze wote. Aya, wapi kelele ya Austin tafadhali? Kuja, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa bro. Ũka vaa. Onetha ndwĩw'aa Kĩkamba. Ũka. Unalianga bure. Ni wasichana venye wamenitenda Nairobi. Nenda ũtetemeke, nye netele kũtetemeka. Unajua Kioko, demu yangu, mi sisikiangi Kikamba. But nikaambiwa lazima tuende. Alafu venye umeingia, akaanza kushangilia. Kioko. Okay, uko na talent. But kwani unaishowcase kwa demu yangu? Vitu zingine bouncer. Please. Amoka kũkũchota, tiw'o? Mwoka ũchota Akamba kũũ, tiw'o? Wapi makofi ya Austin tafadhali? Thank you so much, Austin. I'm very privileged for the very first time to have the person who mentored me in comedy. Alinigrow nikiwa pale high school, akanipatia platform ya kwanza, akanifunza kuandika scripts, akanidirect, ako hapa kwa nyumba na leo ni birthday yake. Simama mkubwa wangu tafadhali. Wapi kelele ya Charles Mutava? Thank you so much, sir. I'm very, very much privileged. Asante sana. Aya, kuja tumwimbie happy birthday tafadhali. Hii ni kubwa sana, ni mwalimu ambaye aliniongoza sana. Kuja mwalimu tafadhali. Happy birthday, dear Mutava. Happy birthday, dear. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Mut. Is the guy aliniaminia hii talent mnaiona hapa wa leo. I used to play rugby. I was a footballer. Ai, uongo? Kwani ndiye na maso? Ona nefanya? Aya, so true story, I used to play rugby. He was my drama patron. Sijui kama huyo mwalimu mwingine ako wapi. Ako wapi Mister Mtua? Wapi makofi ya Mister Mtua tafadhali? Hao ni walimu wangu sana. Thank you so much, sir. Aliniaminia sana, nilikuwa nacheza rugby. Akaniambia, "Kioko, unaweza fanya comedy." I used to go and write zile choral verse. Nĩmwĩsĩla mũkomana na mũndũ ũkasya, "Wewe mwenzangu, umeniona hapa kwa nini?" Kĩndũ kyu kyatũlika, ona wathi function ya etu, wĩkatea mwĩtu na wasya ũsu, "Niache mrembo." Nĩũkwona? So he's the only person who mentored me in scripting and in comedy. And today I want to say thank you so much for giving me at least a chance to do comedy. Wapi makofi yake tafadhali? Thank you so much, sir. God bless you. So right about now, I want to call the first act on stage. You know this guy is the best spoken word artist from Ukambani. Make some noise for MC Mike, Bila Mike. Mwĩ aseo. Ĩ, ũndũ mwew'a nĩtawa MC Mike, Bila Mike, ule msee, ule mzii mwenye kukutana upepo ina reverse, ula jamaa mpyenga wentha na wisdom wa wahenga, ula jamaa after ku overfeed words, oyu esuffer diarrhea ya lines na rhymes. Ĩ, na nĩkaa kĩndũ kĩtawa spoken word. Nasya spoken, mũkasya word. Spoken. Spoken. Ĩ, na spoken word ĩla ngũmwĩkĩa ũmũnthĩ ĩtawa Ilovi, nĩ about experience ya kũũ mtaani. Nĩ sawa? Aya. Kũũ nĩ kũ? Namũkũlya kũũ nĩ kũ, mũyasya kũũ nĩ Ilovi. Kũũ nĩ kũ? Kũũ nĩ kũ? Kũũ nĩ Ilovi. Karibu Nairobi. Ajanja makwĩtaa Nairoberi kana Nai. Kũũ nĩ lasima wĩnthe wĩ chonjo. Ti kwotũmĩa muscle, nĩ kwotũmĩa chongo. Ndũvike Nairobi CBD. Ũkũmanye na ajanja makwony'e tũ CBD. Maũkũnĩe ũjanja design ya ABC nginya wone ta wĩ kĩlasinĩ kya CBC, makwony'e kana C ti B na B ti C, wose network ta BBC kana woye kĩthekanĩ ta BBI. Aĩ, kũũ nĩ kũ? Kũũ nĩ kũ? Kũũ nĩ Ilovi. Karibu Nairobi. Wĩ ngalĩnĩ, ndũkwatĩĩe simũ nesa yĩikavike mbee waku. Kũũ Ilovi, nĩ lasima wĩnthe wĩ rada. Mũndũ ũla wĩ ũtee waku, either nĩ conman kana nĩ kĩng'ei. Kũũ Ilovi, wathi klabu, ndũthi ũkuĩte avakato, nũndũ nũtonya ĩsa ĩkĩwa mũsele. Kũũ Ilovi. Kũũ Ilovi, ndwĩnthe wĩ careful na tupishori babes, nĩ kwona ta wangũkĩie kumbe wĩkie kwangũkĩwa. Kũũ Ilovi, kote shamba la mawe. Kũũ Ilovi nĩ kwona kĩla mũndũ totesaa makũyũ, nũndũ andũ menthaa me fishy. Kũũ Ilovi nĩ kwona kĩla mũndũ ta wĩ sukulu, nũndũ andũ menthaa na ilasi. Kũũ Ilovi nĩ kwona kĩla mũndũ ta Kipchoge, vainthaa kũtembea kavala saa syonthe, we keep jogging. Kũũ Ilovi nĩ kwona kĩla mũndũ ta ũthũkũmaa kambuninĩ ya stima, nũndũ kĩla mũndũ onaa e wa power. Aĩ, kũũ nĩ kũ? Kũũ nĩ kũ? Na watembeanga mtaani, ndwĩsa ũkomana na tũ slay queen twa kũũ, twĩlĩtu twanake tũilye ta tũdownloadĩtwe, twĩlĩtu twanake tũũthyũ mũtendeu te nyanya, twĩlĩtu twanake twĩ smile mũyo nginya no ũye ngima nayo, twĩlĩtu twanake kavĩta ũnona ta kathũkũmaa driving school, nũndũ kavĩta kailea kũ drive crazy. Twĩlĩtu twanake kavĩta ũnona ta kamelete bulb, nũndũ twĩnthaa tũikengakenga. Aĩ, kũũ nĩ kũ? Kũũ nĩ kũ? Lakini bro, twĩlĩtu tũũ ndũkatũsembee. Kũmantha mbesa kwĩnthe nekw'o kwĩ mbee, nũndũ ũte nasyo ũkatwonea vyũ sasa, na tũyĩsa kũketheka no atũkethya sasa. Aĩ, kũũ nĩ kũ? Kũũ nĩ kũ? Kũũ nĩ Ilovi. Karibu Nairobi. Ilovi twokie ũmantha mbesa. Story sya mabeshte chorea, mabeshte makakwĩtĩa mabash, mwĩmwanange mambesa makash, lakini ndũkwatwe thĩna wone kana nũona mabeshte asu. Kũu Ilovi twokie ũmantha, kũu ndũkolwe nĩ nyaku na ĩthe yaku, ndũkolwe mabrother na masista maku, nũndũ asu matakakwathũkĩa wakwatwa ĩ thĩna. Na asũngũ mayaisye ĩ, east or west, home is best. Ai, east or west, home is? East or west, home is? Kwoou twĩ kũu Ilovi tũimantha, tũikolwe nĩ mũsyĩ. MC Mike bila mic. Wapi kelele ya MC Mike bila mic? Yeah. Kaseka mistari syako fiti. Nakwa syo ndikwĩw'a to nĩkyo kĩndũ. Ndwĩte. Tũmanthe o mwĩtu. Kana wenda twĩkisye ũmwe. Mantha o mwĩtu. Kana nĩ take time. Take time. Good things take time. Tuyose Betty. Betty yo kendi. Betty kuja. Wapi kelele ya Betty Kyalo tafadhali? Aya, pitia hapa, kuja Betty. Tunaweza pitia hapa tafadhali. Twende uko na mistari vatiwa. Ndwambie niwe poet. Oh, nambĩĩsye. Betty, ventha alphabet syana kwa alphabet sya Kĩsũngũ? Syĩnthaa syĩ 21, lakini ndenaku alphabet syĩ 20, nũndũ ndĩ na U. Aita, aita. Nenga Isaac, nenga Isaac, nenga Isaac. Betty, nĩwendete visa? Mũno. Waesa kũ picture out nye naku? Ĩkya kangĩ. Aya, Betty, kĩĩma na Kĩsũngũ kĩtawa ata? Mountain kana kyaũ? Hill. A hill. Ũndũ wĩna maũ mailye nesa, wĩtuma nĩ wish kana ndw'ĩka kĩĩma, nĩ kana ndũkakose heels. Aya Betty, wĩtuma nĩ wish kana ndw'ĩka kĩatũ, eke no ũtw'ĩke my soul mate. Betty, onakwa tũ hug tu twaĩlĩte ũmbĩka nesa. Ve ũndũ ũtwosa. Ve ũndũ ũkolya. Tangolye mwa nĩw'e nesa, kitongolya. Very good. Wapi makofi ya Betty tafadhali? Thank you. All right. Hey, gentleman. Twamba ũvika. Tũvike ko ve ũndũ. Yes. Ve mũndũũme vaa wilye na girlfriend wake na atindĩe Betty na nũtembea nesa. No tiwa we. Wa mũsyĩ, make some noise for MC Kale. Sisya mũndũ ũla wĩ vakuvĩ naku, mũkũlye nĩwendaa kyumwa. Mengele ndinaiwa gweta. Sisya mũndũ ũla wĩ vakuvĩ naku, mũkũlye nĩwendaa kyumwa. Kĩndũ kĩmwe nĩsiomanya tũneĩ kyumwa, na wethĩla ve kamwĩlĩtu nendie ka kwaya, na nekusĩsya kwa kwaya, nilye vu kwa kwaya, nende ũkakũlya ũndũ nĩtonya ũkakua, no nĩ tũla tũmwĩlĩtu twa wĩĩ. Kasya, "Niache! Niache!" No ĩkomano yonthe nĩyeew'a, nakwa namwĩa, "Sikuachi mpaka uokoke." Pastor naiwa asya, "Yes, yes, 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 yes. Sikuachi mpaka ufanye nini?" Ala mwĩkalaa plotinĩ, ve tavia ĩmwe tũkwenda ũlea kũya plotinĩ. Kĩndũ kya mbee, nĩ naĩ vyũ landlord kwĩkala nyũmba plot ĩla mwĩkalaa. Mwaĩlĩte ũmwĩa athame amanze vandũ va kwĩkala, kana ti w'o? Tavia ĩla mũndũ waĩlĩte kweka akũa kana aneneva, tavia ya mbee, kwata kya. Ĩkala ũu, kwata kyawe. Kĩtole nzĩnĩ, kwata kya. Tavia ya mbee waĩlĩte kwĩkala nayo waneneva nĩ kwĩw'a ndeke ĩvĩtĩte uu, na wĩumala na wĩ mũndũ mũima ũkasisye. Sio tabia ya syana we. Kwata cha. Ũkĩlya, ũkũkĩlya vyũ, ũkĩlya vyũ. Etha nĩwĩsĩ nĩwĩvakie perfume, ũkĩlya kw'oko vyũ. Ndũsisye ũla wĩ vakuvĩ naku, etha ndakũkĩlya. Sisya ũla wĩ vakuvĩ naku, etha ndakũkĩlya, ũmũkũlye mũngĩ. Marashi mokie mbika maworia wendesye kyaũ? Sisya ngalĩ ĩno ĩngĩ, sisya kana ũla ũngĩ nũkĩlĩtye, ũkĩlya, ũkĩlya ngalĩ ĩno ĩngĩ. Aya, okĩlĩ ndweke kwia nzekana na haraka. Aya, vyũa mũtwe waku ũsisye ngalĩ ĩno. We ndweke kumya kw'oko, we, kakumya kw'oko. Aya, ĩkũnie mbĩ. Thank you very much. So right about now, before we call the next comedian, I want to call the baddest rapper we have in Ukambani, Wamosie. Make some noise for Kamafia! Yo, yo, yo. Kamafia. Nĩtawa Mũtinda, nĩnye mwene makinda na noinye mũsindi, na nĩthĩawa ngundi no mina mũtũngi na ndingwa kĩkundi nĩvwana ta ndundu, na nĩthĩawa vundi wa ũseũvya mĩtambo na kwitũ nĩ kwasa nĩmanthĩte mbesa nĩthooe tũvĩla na ngongela mbesa. Yo, DJ. Yo. Mwĩĩtu wa mwaitũ, mwĩĩtu wa mwaitũ, mwĩĩtu wa mwaitũ Mũtei. Betty Kyalo Mũtei, mwĩĩtu wa mwaitũ Sang'ethi Kasungwa, na ũyĩkala nesa umĩte Kĩtui kũla kuma eĩtu, na nĩ vata nake na no ngũmũkĩa. Kethĩa Lilian na wa Kavinye, akasi nĩ maitũ na masi mawasya Brian Mũtinde na waĩ, waĩ, wayo. Kamafia. DJ. Hey. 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 Yo, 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 yo. Kamafia. Natonywe ngundi ya metho mwala nĩkwĩnewie woo. Naumĩte Masakũ ũkethya mativo kĩmwana kĩtesaa vangi. Naumĩa mwala nĩthooe mũkũka nĩ kenda nĩthee matu. Nona nĩ kyome kĩndete vandũ kenda inose mũkũka. Nonie andũ ana kasee, kaa nĩko kang'ea mota kĩaũ, kaa nĩko kang'ea mota, kaa nĩko kang'ea mota kĩaũ, kaa nĩko kang'ea mota. Ngundi ng'unĩtwe ta nzenzi, nzele ngũmĩtwe kũmini, nokoiwe nĩ nzamba fulani. Yamea ninye kaye, na ngesela mwana nĩkwĩte mavuti nĩmwĩkanya naĩ, ai. Yo. Ngwonie vandũ na Tina Kĩlala namanya wekothela. Tina Kĩlala ndũtonyana nake wa mwaitũ theeanja kĩlasi. Mantha kademu ũtonya ũvũny'a mũsala wĩkwata mũnini. No sorry, nĩneewie vandũ mbĩtĩte makwase ndũtonyana nake. Ndeke, ndeke wĩ mwana wa mwaitũ yo. Kamafia. Nawapenda sana manze. DJ. DJ. Manze nawapenda sana. Hiyo ndo ilikuwa time yangu. Ingia pale YouTube, subscribe Kamafia. Nawapenda sana. Wapi kelele ya Kamafia? Haya, kabla tuendelee, I want to recognize the presence of our very able sponsors. So our sponsor number one wanaitwa kama kawaida Prudential Travel. This is the best travel agency that you can ever have. And the next sponsor that I'm going to, wale wamefanya hii show ikakuwa successful. Sponsor number two anaitwa Kioko Designs. Kwa wale watu wanapenda kuvaa suti, wanapenda kukaa vizuri, uko na rorashio, uko na event, worry no more. Kioko Designs got you covered. Sponsor number three, wengine wamemake hii show ikakuwa successful sana, wanaitwa Hewani Record. Wapi makofi ya Hewani Record tafadhali, for making the event a success, kuhakikisha audio yetu iko salama. Sponsor number three wanaitwa Pride Inn. Hapa mahali tuko, tuko ndani ya Pride Inn Plaza, one of the most affordable places you can ever have. Labda uko na conference, labda unataka kuja kulala hapa, worry no more. Pride Inn Plaza got you covered, si ndio? Na kuna wengine wanaitwa Signature Mall. Signature Mall si iko sawa? Si ndio? Si mnafurahia kuwa Signature Mall? So thank you so much, Signature Mall, for also coming for the Na pia kuna mtu ametufanyia the best graphics. Ukiangalia graphics za Wamoshi zimeimprove. Wanaitwa Cool Concepts. Cool Concept. Ukitaka mambo ya social media branding na branding yoyote, usijali, worry no more. Cool Concept got you covered. But right about now, introducing on stage, make some noise for Kayeye! We. We. Wewe. Ambao kwata wathi, kwata wathi. Nĩona ĩmũkie. Mwĩ sawa vyũ. Mwĩtonyete white. Angĩ mailye maeo. Pĩndũkĩa mwenzako. Isya, eka, unzisya. Isya mwenzako. Mwĩ high five. Eka namĩta vyũ. Onaku ũtheete, ũtheete, ndũnaiwa ndiasya mwĩ high five. Ndinasya mũnenge high five. Nasya mwĩ high five. Ati, oo. Ĩndĩ sĩ maisha nĩ momũ. Andũ mena thĩna mwingĩ ki. Andũ mena mesilya maingĩ ki. Lakini twĩ bado ema ku afford ku smile. Kwa pĩndũkĩa mwenzako, mũnenge ka smile kaseo. Mũnenge ka smile kaseo. Ti neka ũnzisya, eka ũngũnũĩa. Ndwĩ na mwenzako. Mũnenge ka smile kaseo. Ũkilye kũu kwa aũme. Mũkwata mwenzako kw'oko nesa. Mwĩ eka kwĩmakĩa. Maũndũ nĩmekũseũva. Eka kwĩmakĩa. Maũndũ nĩmekũseũva. Very good. No kavaa nĩmũetee o story nguvĩ. Kula twakũna nesa. Twasakũana. Amwe mavĩta, angĩ mavalũka. Yu nĩenda kũneenea vaa kwa kũvalũka. Nĩenda kũmũnenga aina inya sya kũvalũka. Asya inya. Aina inya sya kũvalũka. Nĩweta ũsakũani wa kula. Aina ya mbee yĩtawa kũtelesa. Asya kũtelesa. Yani, vaa nĩ vala wĩthĩaa ũla ũkũsindĩte ena 31,000 votes, naku ũatĩĩe vaa ĩtheo wĩna 30,000 votes. Ũyĩthĩa mũndũ keka nũnakwatawa sati, wĩthwa ũnavĩtie. Yu mũndũ ta baba, baba aneekie kũtelesa, yani losing with dignity. Twĩ vamwe. Ve aina ya kelĩ. Aina ya kelĩ yĩtawa kũtumba nthĩ. Vaa wĩthĩaa ũla ũkũsindĩte na 30,000 votes, naku ũatĩĩe vaa wĩna 15,000 votes. Ũyĩthĩa ona marafiki maku, Kasolo, no makwĩe ĩ, bro, amũka, ĩtuange, myaka 5 ti mbingĩ, nĩtũendeea. Kũnĩai Kasolo makovi, nĩnamwona. Very good. Ndinasya kana nũnatumbie nthĩ. Nake to ũmũkethya. Anekie ũng'eo. Aina ya katatũ yĩtawa kũmandana. Asya kũmandana. Yani, vaa nĩ vala ũkimaa nthĩ, ũkasya mpaka self esteem. Yani, ũkimaa nthĩ ũkethĩa ndwĩ mũkwatĩle. Na yu kĩla kĩthaa kĩ woo nĩ ũnapromisĩte andũ. Ũkamea kase nosa kĩvĩla kĩ kya MCA matenda mũkakwataa. Na kĩla kĩthaa kĩ woo nĩ ũimandana wĩona tũvesa. Yani, ũlikaa kwete tete singĩ ite vala iĩ. Ũkew'a nĩnĩnoyĩiwe. Na ũnaĩ namba 4. Etha nũnoyĩiwe na wĩ namba 4, no ũla ũnokie namba 3 na 2, ingingo me nasyo. Ti amine vyũ. Na ĩndĩ yu wĩthĩaa mũndũ ekwatwa nĩ emotions. Ũkew'a, no, walituibia. Walituibia. This is so bad. This is not about me. This is about the youth, the future for the youth, especially youth wa ndinasya Mathare. Ya kana ĩtawa kũtiivũa nthĩ, kana kũthandana. Vaa ũkimaa nthĩ vakesola kamũndũ. Yani, vala wavalũka wĩthĩaa wĩkĩta kwa kwĩnzũkũlĩwa na forklift, maisye kana wĩ ovo. Nĩmũnenga example ya kasee kakavangi na mbiti. Mwana ũsu achochwa nĩ mapie, ewa ground yĩ naku mheshimiwa. Ti ũkwete kw'oko ki. Mayuthi maisye nue. Manifesto yake athandanie twamĩsoma. Twamwĩa nĩ sawa, malĩ twatai tũtw'ĩka millionaires. Twathi 11. Mwana ũsu ativũie nthĩ. Weethĩa kũtũ kwĩ vaa nthĩ kwĩthukĩĩsye kĩtoo. Ekĩtaĩwa ground ĩkĩtoo mwĩa twĩ naku. This is where you belong. This is your home. Lakini twamina o nesa. Kũnĩa yonthe ala manasakũiwe na manasakũanie makofi. Twamina ũsakũani nesa. Serikali yaapishwa. Cabinet yasakũa. Na tyo tũsongete. Very good. Nĩenda twambe kũmanyana vala tumĩte ĩndĩ. Andũ ma Masakũ, kũnai ĩkovi yĩmwe. Andũ ma Kitui, makovi elĩ. Andũ ma Makueni, makovi atatũ. Aya, Makueni mevo aingĩ, kũ nĩkw'o numĩte. Yu nĩnĩkĩte ũkunĩkĩli. Ngeka research, ngasisya o nesa. Ngethĩa ve mĩtuo wĩthĩaa mũndũ wa Kitui ndeũbehave same na mũndũ wa Masakũ. Na mũndũ wa Masakũ ndeũbehave same na mũndũ wa Makueni. Mĩtuo ĩthĩa nĩ tofauti. Nĩmũnenga example. Tondũ andũ ma introduce ya iveti syoo. Kasee ka Kitui kayoka. Mwĩe Yesũ ataĩwe. Mwĩe Yesũ ataĩwe. Nĩtawa Mbelenzi wa Mũtuse. Na andũ ma Kitui ndĩsĩ vala maumĩsye masyĩtwa. Masyĩtwa funny, lakini sawa. Nĩtawa Mbelenzi wa Mũtuse. Nĩnooka vaa kyathĩnĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Nĩna ũtanu mũnene mũno. Ũyũ nĩ nake vaa, nĩwe mbevi yakwa, my sweet wife, my everything, my heartbeat. Yani, ũũ nĩwe ũmbaĩasya too, ũũ nĩwe ũtumaa nenũka tene. Yani, ũũ nĩwe maaũ makwa, wamwosa, nĩwandũlanga maaũ. Asu na andũ ma Kitui, baby, I love you. Asu na andũ ma Kitui, makũnie makofi. Aya. Ũyũka kasee ka Masakũ. Na wĩsĩ Masakũ nĩ vakuvĩ na Ilovi. So wĩthĩaa meichacha na Kĩsũngũ. Ĩyo mũndũ akĩtwa kwĩa. Ũkew'a, "Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Nĩtawa Alex. Nĩnooka vaa mũthenya wa ũmũnthĩ, numĩte Machakos County. Ũũ mwene vaa, ĩnĩsĩ mũmwĩtaa Purity. Lakini nyie nĩmwĩtaa Kindles. Ũũ nĩwe ũtumaa nenũka tene. Ũũ nĩwe ũtumaa nĩthĩlĩa maa. Ũũ nĩwe ũtumaa nĩthĩlĩa ngoo. Ĩno nĩyo mbevi yakwa." Perfect. Andũ ma Masakũ. Ũka kwitũ Makueni. Ũka kwitũ Makueni. Na yu ndĩsĩ kyaũ tũka, wĩthĩa mũndũ wa Makueni avũavũanĩte vyũ, ndĩsĩ kyaũ kĩtũkinyaa. Kasee ke na mbusu. Ayamba ũvika. Kĩndũ kya mbee nĩ kũ test mic. Asu nĩ ma Makueni. Kasee kailika. Amaitha ma Satani mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩtawa Kĩtĩlĩ wa Mwendwa, numĩte Mbuvo. Nĩnavika kũtya ũmũnthĩ. Ũũ mwene vaa. Ũũ mwene vaa, nĩwe ũla ngũtavasya. Ii syana syo vaa, ii syana syo vaa nĩmwĩsa kũ interact nasyo. O twende. Nĩasya nĩvika vau, kwata kaneni. Nĩasya nĩvika vau, kwata kaneni. Na kasee kaikĩta kumala kena mbusu. Kwanza ikolwa ĩmũka kamũtia stage. But anyway, yote tisa ni sawa. Isu nĩ couple yĩkalĩte mũtwaanonĩ myaka 2 and above. Makũnie moko mokĩte. Very good. Perfect. Mũtembete ũmwe sawa. Tetheesya madam kũlĩsa stairs. Ĩndĩ nĩ kyaũ ĩndĩ? Mũndũ ũũ ndavundĩw'e, kũĩ wa Makueni kasee. Mumĩte va? Kitui. Very good. Au mumĩte Kitui. Nĩenda nĩmũtavye, yani, waisya andũ asu me vau melĩ. Mailye ta andũ me na wendo, ti w'o? Na waisya andũ aa wĩthĩaa, ona ũkaatĩĩa wĩthĩaa story yoo nĩ story yĩ na wendo. Nĩ ka story from point A, B, C mpaka Z. Yani ũkethĩa ĩna history. Love yoo yĩ na history. Kasee, assume yu ninye mũkau. Nĩsĩ nĩ mũndũlũme. Lakini assume ninye mũkau. Ti sawa? Very good. Nenda yu ũngũlye nĩelesye andũ aa vala twambĩĩie, ũndũ twaumie na ũndũ twavikie. Yu ĩ, mũndũ wakwa ũla nĩmwendete mũno, kwandavya vala twambĩĩa nĩ. Very good. Andũ makwa, mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Mwĩ aseo ĩngĩ. Kwanengei ngemi. Kwanengei ngemi. Asanti. Nye na mũpenzi ũũ wakwa, wendo witũ waumie vaasa mũno. Tumĩte ndũanĩ ĩmwe, twamanyanie twĩ primary school. Twasoma, twamina primary school. Twakwata B plus, B plus. Tweetwa high school. Twathi sukulu sya ũkoma, athi ya boys nakwa nathi ya girls. Na nĩtwakomanaa twĩ events. Twamina vu nĩtwaendie university. We asomea law, nĩ lawyer by the way. Nakwa nasoma myaka 4 namina sukulu. Takwata mawĩa. Twa join clubs twĩ o ĩmwe. Ilabu sya golf, ilavu sya Rotary. Na ĩndĩ twĩsiosisya twasyaĩ, no tũteki kĩndũ kĩ to the next level. And here we are, so blessed. We are married, 7 years in our marriage. Amen. Amen. Very good. Yani wendo wĩna story. Wendo wĩna story. Ũkokomane na Mbelenzi. Yani Mbelenzi nĩ kase relationship yake yakũna wiki ĩmwe no yĩkĩiwe anniversary. Wĩkũlya Mbelenzi. Mbelenzi nĩ ũkũlya we na mpenzi waku maumanisye va? Nye noonie, no, nye nĩthaa nĩ fan wa TikTok. Na yu noona ekĩa challenge kya maima. Wathi wa maima wa nthĩ no ndĩtei. Namũtandĩka like itatũ. Nekũthĩa inbox. Namwĩa hi asũngĩa. Na tithya. Tio tiendee na wendo witũ. Ndanamba uma stage nenda ũmũvundĩsya kawathi. Asya kawathi. Na nĩ ka round song. Nĩenda nakwatĩthya ngalĩko ĩno, maendee na ũkima kawathi, ngalĩko ĩno ngakwatĩthya tũkaendee na ũkima kawathi, tiw'o? Nĩenda twambe. Kawathi nĩ laisi kaendaa namna hii. Kakũthũka mwe, kakana mwaki, na kayavĩsa, Mose akona, asenga. Nĩenda twambĩe va, twambĩe side ĩno. One, two, three. Kakũthũka mwe, kakana. One, two, three, twende. Kakũthũka mwe, kakana mwaki, na kayavĩsa, Mose akona, aseng'a mũno. Na Ngai amwĩta Mose, Mose, umya iatũ nĩ vatheu. Ve andũ matiĩlwa, ve ma Born Town. Andũ mateũkwatya Kĩkamba, no noona andũ mena langi langi ũilyĩ ta wa majuba, nĩenda ũmũvundĩsya fashion ya Kĩsũngũ. Asya Kĩsũngũ. Asya Kĩsũngũ. Kasolo. Kakuthu kwa Kĩsũngũ ĩ kyaũ? Embĩa bush, kyu nĩ kĩkuthu. Kakuthu ketawa kabush. Kwa hivyo nenda ũmũnenga version ya Kĩsũngũ twine ĩmwe. Kabushiwani kakachifaya, na kayabani Mose akasi, awari machi, na Ngai amwĩta Mose, Mose, remove your shoe is clean. Wa mũsyĩ, asante sana. That's my time. May God bless you so much. Asanteni sana. Ve kĩndũ Kaya yaweta kya etu. Ngũlye ngũsũngĩe. Waesa ũmanya etu mendaa na myaka. Mwĩtu e myaka 18. Very good. 20. Ona evoya Ngai ve syĩndũ wĩtasya. Very good. Wĩw'a Ngai nenda mũndũũme tall, dark and handsome. Ngai nenda mũndũũme wĩna mbesa. Ngal. Na mũũnda. 18 to kyaũ? To 20. Mwĩtu avika 20 to 25. Ambĩaa ũveta ũtwindo. Mboya ivĩndũka. Ũkĩw'a Ngai nenda mũndũũme tall, dark and handsome. Vĩkya vau. Ena mbesa na kakalĩ. Very good. Si sawa? Ona etha no ũkatinda no sawa. Eko weta tinda vawe. Ndina ũkima. Naweta na unyenyekevu. Naweta ombola. Avika 25 to 28. Yes. Ũkĩw'a Ngai nenda mũndũũme tall, aya amba aumya isu. Ngai nenda mũndũũme na mbesa, ngalĩ na nyũmba. Nĩwene mwĩtu avika 30 to 33. Mboya ivĩndũka. Wĩw'a Ngai Jehova nenda ũthi ndũthi ũveva. This guy, you know him. He was the director of NACADA. He is the only Kamba who has emceed in presidential inauguration all the way from Mlolongo. Wapi kelele ya Chipukeezy? DJ, DJ, DJ. Itakuwaje? Siwasikii, itakuwaje? Kasolo, tio wapi makofi ya Kasolo tafadhali? Kasolo, simama kidogo. Kasolo, ũndũ waseũvisye mbesa ũu Kasee wĩ maoya ĩngĩ tafadhali naku. Kasee naũyo, Kasee wĩsĩ winĩaa ĩũlũ wa Yesũ, we keka yu we waĩ Yesũ. Ndwĩtha waĩ crucified on the cross. Metha makĩtia ũkũstaple on the cross. Nĩ mavĩndĩ aa, Kasee yu ũkauĩwa vaa signature nĩ mayambĩĩa ũnyunga supu. But good to see you, bro. Kwata itano. Asante sana. Mbaitũ mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Betty ti ũndokie Syokimau. Betty aekie ũtangaasa news, atw'ĩka i news, yu esaĩthĩa. Nĩwe tĩsomaa kũũ newsini mitandao. Bagutu Siu, tupigeni Betty makofi tafadhali. Na pia twĩkũnĩei makofi sana, by the way, mbaitũ nũndũ wa kũka kũtũsupport. It means a lot to us. Ndanamba kũneena, Mister Mutava, simama tafadhali. Aini vaa backstage, neew'a Mutava oka aneena vaa. This was my form one class teacher and literature teacher. Kũnei mũtumĩa makofi akianga. So good to see you. Ndinamanya kana mũtumĩa nĩwe watumie nĩtw'ĩka chipukizi. Ĩkala nthĩ mwalimũ. True story. This has nothing to do with the performance. Naendie Masii Boys na naumĩte mũsyĩ Tala. Na wethĩa nasirabĩaa mũno. Nalika kĩlasinĩ, neewa tĩ introduce, ũndũ ũkĩlaa ũkasya, nokĩla nasya neewa Vincent Mwasya Mũtũa. Andũ matheka. Neewa ninang'oa. Ndio sasa yeye akanifunza, akaniambia, "Kazee, wenda kupronounce ndeto nesa, you articulate, ũkavungũa mũnuka, ũkaneena." Na out of that, na develop interest ya kwenda usanii, akanipeleka drama, nikagrow mpaka sasa hapa mahali niko. I am so happy to see you, my brother. May God bless you. May God keep you, and thank you so, so much. Lakini ndũmanthĩe kĩndũ manenge na no mwĩvĩtwe. Mwalimu, mwalimu, lakini ũka ngũbless. Mwalimu, apart from talent isi ya ũsomethya andũ, ve talent yaku ĩngĩ andũ matene. Mwalimu ena langi. Nĩ mwene langi ũsu? Mwalimu, unajua simba ikatokea hapa itupate mimi na wewe, haiwezi kufuata. Itanifuata. Simba ikulangi nyama choma, mwalimu. Nĩ waia mũno. But thank you so much. Asante sana, to see you. Akikũnĩa mũtumĩa nyomo yesi. Back to you, Betty. Betty, unajua mi nakupenda sana. Hakuna msichana Mkamba mwenye anakuanga amejituma kama mrembo wetu, tafadhali. Ukweli akianga kwetu mayu, yani top notch. Watakwambia vitu mingi, wakwambie, "Oh, eh," lakini ndũkastop. There are so many young girls makũya mũsyĩ maũsyaasya makenda kwĩsukuma ou. But watu wanaongea sana huko. "Oh, Betty, oh, wĩtwawe ndi nini? Oh, mbona ameachwa na huyu nini?" Unajua huyu Betty namjua ni wetu. Nĩwĩsĩ Akamba tĩthaa na ing'e, ekai nĩmũelesye. Ing'e, kĩng'e kĩla tĩkwetye no kya Local Master. Ti kĩng'e kĩngĩ tĩkwetye kũũ Kenya. Nake Betty nĩ mũndũ wa ing'enĩ, if you know what I mean. If you don't know, forget about it. Nĩtĩkũĩthya ing'e Betty. Ona itũ tũlike list-inĩ ĩsu yaku. Are you ready for Look Master? Mũsanii ũyũ tĩkwenda kũete vava nĩwe mũsanii ũla tĩkwetye Ũkamba. Mũndũ ũũ nĩ ũkũthecha ũkatia kĩveti kyaku. Ladies and gentlemen, mũndũ ũũ aĩle ithe yela, lakini vaa aitũthecha ũmũnthĩ. Mũndũ ũũ nĩ mũoi mũnene mũno wa Kĩtui, lakini aokoka. Mbaitũ, wapi nduru, shangwe, vigelegele zake Look Master! Shabiki nĩtũma ngethi mũmanye kana nye nĩ mũima. Nĩkasĩte vyũ kĩmũna kuma korona yatwĩthĩa. Ikavũnĩ yasya no Ngai, aleluya, Yesũ nataĩwe. Ikavũnĩ yasya no Ngai, aleluya, Yesũ nataĩwe. Asante, asante DJ. Asante. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mũndũ mũkuvĩ ndekĩaa suti ũu. Yeah? Mũndũ mũkuvĩ ekĩa suti ũu ekalaa conman. Awĩka kweli. Mũndũ mũkuvĩ yu e mantho. Na eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, ndũkaatate ũnoe. Ũkuvĩvĩte ũu ndũkaatate ũnoa. Nĩwĩsĩ mũndũ mũkuvĩ ta anoa mũno ekalaa kavila ka lounge. Ũkakomana nake vaya stairs-inĩ ũkasya, "Ĩndĩ kaa ti kaa Kioko." Sawa. Ndeke tũthi. O, mwakia. Aye, nĩwĩsĩ tĩenda, ithyĩ tĩibongaa mbaya. Yu, we wĩsĩ wĩweta mĩtwe yitũ, ũkuvĩ witũ, na vai mũndũ ũkũweta manyũũ maku. Nye nĩ ũkwĩta pua, ndinakwĩta pua. Na wĩsĩ thĩna ya Chipukeezy nĩ kyaũ? Nĩwĩsĩ Ruto anasisya asyaĩ. No nendosa kwa Chipukeezy, ta cabinet, ta CS o vandũ, o ta PS. Lakini amũsisya, ona kĩndũ kĩla ndonya ũnenga Chipukeezy no atw'ĩke head of something. Kĩa hivyo. Kama kĩetiw'o. Kai nĩmũtavya vai mũndũ wĩ wia ta Mũkamba. Vai mũndũ wĩ wia ta Mũkamba. No waĩsomanya kana Akamba mokitaa na vinya ũte woo. Maendaa ũthea andũ na vinya ũte woo. Mũkamba okaa ũthea mũndũ. Isi ũthaũka nakwa ata no ngwĩsa kũvua naĩ mũno. We icheza nakwa wĩona nĩ mũkuvĩ kana nĩ we. Ĩsa kũvua. Ye. Mumo. Ndangũna. Mumo. Ndũmũtavye twĩsa ũmũvua. Kasolo. Kasolo. Vakonangany'a Kasolo moko. Na ekai nĩmũtavye kĩndũ kĩmwe. Ketha ve mũndũ ũtesĩ organize surprise nĩ Mũkamba. Ketha ve mũndũ ũtesĩ organize surprise nĩ Mũkamba. No imagine marafiki makwa Kioko, last birthday ya last year. Birthday yakwa nĩ ĩthaa ĩ November. Matukũ nĩ 26, andĩkai mũmbĩkany'a ũndũ mũmbĩkany'a. Na navangĩthisye o nesa birthday yakwa, mavangĩte o nĩ surprise. Kwoou nyie ko nĩsĩ, yu rafiki ũmwe, Akamba makoma Yesũ ũvindĩĩsya syĩndũ. Rafiki ũmwe akaisye ũka vakuvĩ aimbĩa, "Tom we. Hey. We Tom we. Hey. Ndũmbĩsĩ." Keki yaku twĩkĩĩte manga. Kwanza twĩenda ũkũsurprise. We hey. Wĩsikĩte tũtambũa. Nalilikana ve syĩndũ sya tũsurprise mũno twĩ mũsyĩ. Ai, ala maeewe ushago nĩ meana? Ala maeewe ushago vaa nĩ meana? Twĩ o aingĩ, tiw'o? Tũeetwe no inya aku, ũkesa ĩthĩa no wapũwa, ũkesa ĩthĩa. Tiw'o? Kai nĩmũtavye vai kĩndũ kĩthũku. Vai kĩndũ kĩthũku ta kũtũmwa nĩ inya aku. Na nũndũ wĩ sure kĩla ũendete ũlatya, nĩwolaa mbesa ũithi wĩthĩe kĩtevo. Kangũtavye sua ũmwe ndyatũmiwe mauta. Natũmiwe mauta ma 30. Na nengĩ nũndũ ĩ, nyatũmwa 30 ndyaendaa ngaũa ma mbaũ. Ndyatũmwa ma 30 ndiũa ma mbaũ. Sua ũmwe nathi nambĩĩsye na kũya thĩ 10. Naendie soko kĩndũ kya mbee naya thĩ 10. Patiala syana. Mauta nĩ ma kyaũ? Ma 30. Ndyai soko. Ko ve mauta. Vau nĩ vala namanthaa mauta nginya chemist, nalika sivitalĩ ngakũlya mwĩna mauta. Nũndũ kĩndũ kya mbee wĩ sure, ndwĩ, kĩndũ kya mbee nũsyoka na mbaũ. Kava ũwe mauta ma taa. Alafu ndyĩsĩ, ainya maitũ maĩ o funny, vaa nĩsĩ ve asyai aingĩ. Ainya maitũ maĩ o funny. Wamwĩtya mbesa, ndaĩ nasyo. Vai sua inya aku waaĩtha na mbesa. Na vai sua ĩthe aku waaĩvwa. Na aendaa o wĩanĩ, mwai ũkathela akasyoka. Wĩthi matukũ elĩ ũkamwĩa ĩla set book. Twĩsĩ twĩ na ĩvwa. Kangũtavye inya aku. Yu wesaa ũmanya inya aku ĩ na mbesa ĩ. Ndũmwĩtisye mbesa asya nde na kĩndũ. Aasya i mbesa. Ũkaisiona inyaku na wasiwasi mwa. Atembeete kĩla vandũ na woo. Ndwelewa woo ũũ nĩ wa kyaũ. Inyaku atindie o vaa. Wĩkilya wamwĩa mami nĩ kyaũ? Kwatya ngewa akue. Ũimũkũlya, ĩndĩ mami ko ve kĩndũ waasya? Mĩkwatangano yenyu ya syĩndũ. Na ndisĩ inya aitũ maĩ na tabia ĩmwe ya, of course, ona yu me oyo. Ya, kĩla ũkwenda wĩke, nĩkyo eũtavya ndũkeke. Na kĩla ũkwenda ndũkeke, ekwĩa wĩke. Inyaku ayumaala, ayumaala o nyũmba ona ndaĩ na ũndũ. Ti saa nengi ndi, pau vai isyo. Pau vai isyo enda ũmũvembelesa. Isyo syĩ mbisũnĩ inyaku atindĩie. Mwĩyĩkalĩnye ndyathi. Mwĩ make sure nĩ mwaya tafadhali. Kavatinĩ ve isyo, ĩvũai, mũye. Aya, ndaua mũsele kana pilau. Ayũka, atanamba umaala kĩndũ kya mbee. Enda ũkamba mũsisi ũu asye, "Nĩnathi soko." Vau kavatinĩ ve pilau, yai. Kwoou we nĩwe wĩsilye ĩ, asya ĩ, yai, yai. Katika yai, yai, na yai. Nĩwe wĩsilye nĩ keva vaa. Lazima wĩsilye ĩ, asya ya. Na ile ũya. Alafu ve kĩndũ ndikolwa kaa. Sua ũla mwaua lĩu mũseo, sua ũla mwaua nyama, mwaua pilau nesa, kĩla kĩndũ kyaiwa nesa. Vethawa vatiale isyo mbisũnĩ. Ve isyo, ve isyo syeyoo, ve isyo syeyoo vau. Kwoou wĩsaanĩw'a nĩ kyaũ inyaku ayũka ayasya, "Ii nĩ nyama." Na ekai nĩmũtavye, vai mũndũ ũkũkwata nyama ii isyo ii ite nthe. Ĩ. Aka nĩmasumbũaa andũ. Wona nzaluo yũkie syo ya Kĩkamba. Yaani nzaluo ĩamũie kapethi vandũ ĩteĩw'a kĩndũ kũte kwĩkalaa mũka. Ni nini? Make some noise for Bahati! Bahati! Wapi kelele ya Bahati? Mister DJ, twende kazi. Twende kazi, Mister DJ. Che. Make some noise for Bahati. Bahati. Che. Wapi kelele ya Bahati wewe? Make some noise, make some noise. Akasitakachilia. Yeah, ulipokata hiyo. Bahati. Wanipandisha joto, to, ulivyokata. Say, kata kiuno, babe. Ukibleki nitaku. Say. What you did to me, you're so beautiful, good to me. Say, I'm gonna do what you did to me. Say, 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 ati mambo ya mwesh, mwesh, mwesh. Bless, bless. Ati nini mambo ya mwesh, mwesh? Mambo ya Pull up by DJ. Bahati mtoto wa nani? Bahati mtoto wa mama we. Sema. Kila mtu. Maana kubwa kwangu mami. Se. Zawadi nono kwangu haki. Imba na mimi, sema. Nipe tu dakika. Sisiki. Nachukua hii fursa. Nipe tu dakika. Nachukua, pandisha, pandisha sauti. Ati, mi miezi 9 ndani yako, ukanibeba uchovu. Na miaka 9 kando yako, ukinitoa uovu. Mama, miezi 9 ndani yako, ukanibeba uchovu. Sema, sema. Miaka 9 kando yako, ukinitoa uovu. Sema, maana kubwa kwangu mami. Zawadi nono kwangu haki. Maana kubwa kwangu mami. Zawadi nono kwangu haki. Sura mama, urembo kwa fesi. Nilikutafutanga kama shilingi. Ati, ombi la kwangu ni ahidi mi nawe milele. Solo. Sinde maneno. Kila mtu, one, two. Mtaachana tu. Ati nini? Sing. Siwasikii. Ati nini? Wanakufuata niambie. I'll buy you marashi ya designer. I'll take you Gucci. Nikupeleke Mombasa ni Marina. Zanzibar safari za kidiva. Kila mtu, boo, baby. Ati nini? Be ready with the next song. Boo, baby, boo, baby, boo. Ati nini? Ndanambo ivasa, pe andũ ala matumĩte show ĩno yĩthwa ĩilye ũu ĩilye, tiw'o? Pe ala matũsukumĩte ũkesa ĩthĩa nĩtwavika vau. Ndanambo ivasa nĩenda mbo appreciate partner ũmwe witũ wĩtawa Billmart Technologies. Kethĩwa we wĩ mũndũ wa Wi-Fi, labda wĩkalaa Athi River, Sabaki, kana wĩkalaa Syokimau, the best Wi-Fi connection kana internet ĩla ĩvĩtĩte vau, ĩla ngwenda ũmĩamini ĩtawa Billmart Technologies. Ĩtawa Billmart Technologies. So every time, ketha nĩwathamĩa kũũ, kana wĩna business vaa, ũyenda Wi-Fi kana internet, make sure nĩwa contact Billmart Technologies. Package syoo no ũsyene. Package syoo ti mbesa mbingĩ, but nĩ very strong Wi-Fi. Wasisya, ketha nũwene Billmart Technologies na namba syoo. Kwoou anytime wenda kwĩkĩa Wi-Fi, ketha we live in Sabaki, Athi River, Mlolongo, Syokimau, Billmart Technologies nĩmeũkũsoti wĩse kwĩthĩa wĩ sawa. CEO wa Billmart, no wave kidogo. CEO Billmart Technologies. Asante sana, asante mũno nũndũ wa kũtũkwata kw'oko na kũũngama naitũ. Wacha tumpatie moja sababu yeye ni wa Kimango. This is courtesy of Miami Resort. Wa makofi yake tafadhali. Bas, asante sana. All right, Mr. CEO. Asante sana, thank you so much. Ubarikiwe sana Kase. Just to appreciate my team. My team can stand up. My team can stand up. Team ya Prudential, tusimame tafadhali tu wave. Just because of time, just because of time. Prudential. Hiyo ni team kubwa ya Prudential, just wave. Thank you so much. Thank you, thank you. Any person in the audience who has ever traveled with Prudential Travels. So this is a flight ticket. Flight ticket, that is a flight ticket. Flight ticket. Thank you, thank you, thank you so much for being part of Prudential Travels. Thank you for being part of Prudential Journey. And also, thank you, Wambusi, for being part of Prudential Journey. Thank you so much. This is courtesy of Prudential. Na sababu pia sisi tunapenda mafans wetu, sisi tunakuongezea hii courtesy of Prudential bado. Wapi makofi yake tafadhali? Thank you, thank you. Asante. Thank you so much, CEO, for doing that. Wa Mũsyĩ, make some noise for Maima! DJ, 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 DJ. Ase, mũseo. Yeah. Maũndũ me sawa? Me sawa. Maũndũ me sawa? Twĩ sawa. Yes. Mbaitũ mwĩ aseo? Maũndũ me sawa? Na aseo wa mũsyĩ mũkambĩa, kaa nĩ kaitũ. Wa mũsyĩ. Wa mũsyĩ. Wa mũsyĩ. Nimesema lazima nifike. Nũke tũkethany'a na ene nthĩ, andũ ma mũsyĩ, na twĩthĩwa ĩmwe nginya mwĩso wa kĩlungu. Nĩmwambona? Nĩmwendeew'a? Nĩmwonie my brother Kasolo? Ũkavaa wasa. Aya. Kasolo ũkavaa, nũndũ etĩsene. By the way, kangu announce ta mheshimiwa. Mheshimiwa Kasolo. Nenga mwana mic. Nenga mwana mic. Bas. Yes, my brother. My brother. My brother. Ya mwisho tionana, wetasya kĩvĩla. Yes. Maũndũ mailyĩ ata? Maũndũ maendie nesa na nang'ewa, ũla batio nang'ewe. Wekie kũyĩwa? Nĩnekie kũyĩwa. Kĩkĩa Ngai. Na yu, na kwĩwa mĩao, wosie tambia yaũ? Nĩneethĩie kĩvĩla kyo na nastaka. Mbesa ila ngũtũmĩa kotinĩ. Ona natw'ĩka MCA ndikaitunga. Kwoou eka neteele yĩla ĩngĩ nĩti. Oo, kau nĩ kaseo. Ta mũkamba mwenzangu nĩenda ũkwĩa mbee wĩ mũndũũme. Ivĩla syĩtaw'a nĩ aũme. Asante. Wanoĩtya kĩvĩla ĩ kyaũ, wĩ mũndũũme. Thank you so much. Na mbora wĩ o thayũ. Thank you. Yĩngĩ ũkakwata. Amen. Kau ti kaseo? Amen. Sawa. God bless you, my brother. Yes. Mbaitũ mwĩ aseo. Nĩenda mbũtonye heshima kidogo, nũndũ onako nĩ mũndũ. Twende kazi, DJ. Kiss. Woka ina ngũtembesye, tũthi kũndũ mbalĩ nyangosũvĩa. Kamwĩlĩtu kwoka ina ngũtembesye, tũthi kũndũ mbalĩ nyangosũvĩa. Kamwĩlĩtu. Ngase. Twosende kya poti, baby twele mbelo ya kwa yeima. Yando tambo twosende kya poti. Twende. Baby twele mbelo ya kwa yeima. Yando tambo. Heshima nyanengoe. Mheshimiwa, kĩla kĩndũ kyaku mbebye yombanie. Ũkanzũvĩa heshima nyanengoe va. Kĩla kĩndũ kyaku mbebye yombanie. Ũkanzũvĩa. Twende. Nũndũ nĩndotambũe, ĩnakwendie tena nĩ serious. Nĩwandwaisye nũndũ nĩndotambũe, ĩnakwendie tena nĩ serious. Nĩwandwaisye. Kase. Kana wĩ mũtendeu, na wĩ mwanake myaka ya kũnaisya. W'a weyo kana wĩ mũtendeu, na wĩ mwanake myaka ya kũnaisya. Twende. Ngosya Ngai nĩke wamwosie. Ithe ũsu Mary mwaendie mũkandĩa thĩna mwingĩ. Ngosya Ngai nĩke wamwosie. Ndatigwa na ũcheva. Ũsu Mary mwaendie mũkandĩa thĩna mwingĩ. Mũgabe myaka kauta, watatu mwetwa, mashida mwingĩ, ũtindyo thingwe mathethi. Mũgabe myaka kauta, watatu mwetwa, mashida mwingĩ, ũtindyo thingwe mathethi. Tata kumanga imanaka, toishisho mbinge, balo wono kito kwasya, ketheka keti kito. Kũtata kũmaĩmanaka, wĩtisyo mbingĩ, ũlũonokĩtwe kwasya, kĩtheka kĩtikito. Aha. Wala ndũmũtea, kĩtheka mũtete nĩ maetie, valũa kwasya tũthame, twakĩte kĩtheka kyene. Aha. Wala ndũmũtea, kĩtheka mũtete nĩ maetie, valũa kwasya tũthame, twakĩte kĩtheka kyene. Aha. Twende. Sengove mũndũ tũiyo, vani kwitũ, siewe vona tũkĩana, nde matwava.